Hello friends, changsatai rimchaksoa ia channel-o. Dakemna ian NCERT class 11 maths-ni part 10-gipa ong·a. Ian part 10 ma. Dakemna na·a a·bachengani nikuja ong·ode, da·osan skanggipa nichenga ong·ode, part 1-oni part 9-ona nichengbo ne. Ia part 1-oni part 9-ona nina gita na·a ka·mao ia description-o on·gimin link-ko click ka·e nibo, anga ino description-o on·aha. Dakemna click ka·e, first-oni dakemna 9-ona nibo mo, ini ja·manosa iako nibo. Jene na·a ma·sijana bonga maiko finite, maiko infinite monga mo. Dakemna re·anggipa video ba part 9 video ching finite, infinite-ni giminde ma·siaha mo, dakemna da·o question number 3-ba ini gimin ong·taienga, finite, infinite-ni gimin. Ini gimin ikode ma·siagenok, da·ode ero finite ma, da·ode state whether each of the following set is finite or infinite. Finite ma, infinite ma, iko mangmangsa sing·enga mo question-o. Da·ode number 1-ko nina, ero finite ma, infinite ma. The set of lines which are parallel to x-axis ine. X-axis ine da·ode, ina coordinate axis-ko salatgna. Coordinate axis ba mo. Da·ode x-axis de ia horizontal line-ko x-axis ine agana ba mo. Iade y-axis ba mo. Ia x dash. Da·ode iade point of intersection, iko origin ine agana. Da·ode maiko aganenga question-o, the set of lines which are parallel to x-axis. Da·ode parallel to x-axis ine agana da, ianike salgen ba mo line. Parallel to x-axis ine agana. Ke salaigen. Da·ode parallel to x-axis ong·gipa line-rangkode channa mamamjoa, you know. Channa amjoa ba mo, chansokpilgija salatna man·aigen. Ke salatna man·aigen. Parallel to x-axis-kode. Iuman chansokpilgija line-rangko salatna man·aigen. X-axis ming parallel ong·e. Parallel ine aganode mo. Suppose ia line ge·sa, aro ia line ge·sani chanchibo. Ia line ge·sa A-ni chanchibo, ia line ge·sa B-ni chanchibo. Parallel ine aganon, da·ode jegita ro·e salatomangba ia A line-ara ia B line-ko nangdikgejoa nang. Mamung saloba ia line ge·gni ge·sa ge·gipinko gronggrikgejoa. Ian dakgipa line-kon apsan chel·tanggrike songreagipa line-kon mai ine agana, parallel ine agana. Ma·siagen ba mo? Iade mamung saloba gronggrikgejoa, A aro B de mamung saloba touch ong·grikjoa ge·sa ge·gipinko. Dakgipa line-kon parallel ine agana. Da·ode ia x-axis baksa parallel line-ko baitake salna man·gen? Chansok mingsokpilgija salatna man·aigen mo. Iuman iade infinite number of lines donggenba, parallel to x-axis de mo. Chansok mingsokpilgija. Iuman iade mai infinite. Infinite set ong·aha. Ma·siaba mo. Da·ode number 2-ko niskana mo. Number 2 de, set of letters of English alphabet. English alphabet ine agana. English alphabet. English alphabet-ora mai mairang donga? A-oni B, C, D, chalange, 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 bano Z-o matchotoba mo, A, B, C, D, E, F, G, Z-ona. Baita donga nara 26 alphabets-an donga ia. Da·ode, sorry, 26 alphabet not mana haba. Nitim 26 maibasan donga mo. 26 letters-an donga ia. 26 letters-an. De, iara chansokma chansokja? Ia chansokaengaba mo, A-oni Z-onasan 26 letters-an donga. Inigimin iara chansokgipa elements ong·anigimin, maina set-ni, mai English alphabet set-ora mai Z-ona donga mo. Inigimin iade chansokgipa elements-rang ong·anigimin iade finite set. Finite set. Finite set ong·a. Maina A, B, C-kode chansokaia mo. Da·ode aro next number. Next number de maichim? Next number de bataha. Da·ode number 3 mo. The set of numbers which are multiple of 5. Da·ode multiples of 5 de 5 into 1 equals to 5, 5 into 2 equals to 10, 5 into 3 equals to 15, 5 into 4 equals to 20 ba mo. Da·ode multiples of 5 ine 5-chi multiply ka·o man·gipa number-rangko agane. Da·ode mai mairang donggen, iara 5 donggen, 10 donggen, 15 donggen, 20 donggen, dot, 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 chansok mingsokpilgija dongangaigen. Da·ode multiples of 5 ine aganode 5 donggen, 10 donggen, 15 donggen, 20 donggen, 25 donggen, 30 donggen mo. Ini ja·man ara dongangkugen, dongangkugen, chansokpilgija, mingsokpilgija dongangaigen jakrachi mo. Unigimin da·ode set of numbers which are multiple of 5. 5-chi multiply ka·o man·gipa number-rangde maina chansok mingsokjawa. Unigimin iade infinite set. Sia. Da·ode ini elements-rangde iarang ong·gen sokana mo. Unigimin multiples of 5-ni set-de infinite. Chansokgija, mingsokgija iano multiples of 5 number-rangde donga mo. Da·ode number 4. Number 4 mai. Set of animals living on the earth. A·gilsako donggipa matburingrangni set-na. A·gilsakni matburingrangko ra·chim ong·ora channa man·o man·jawa a·gilsak manika? Iade bilongen tricky question mo. Saobade channa man·jawa maijawa naigen, saobade channa man·gen maigen naigen. Indiba name mancha channa ong·a ong·ode mo, research ka·e chantekteka ong·ode, ikode channa man·aigen. A·gilsak gimikko baitamang animals dongachim, iko chanmancha ong·a ong·ode channa man·aigen ne. Unigimin iade finite set. Chansokgija matburingrang donga ine agana man·jawa. Chanmancha ong·a ong·ode channa man·aigen, chansokaigen. Unigimin iade finite set. Sorry, set. SET ne, SIT ong·ja. Finite set. Da·ode aro next number-de number 5-ba mo. Number 5-koba ka·angsrangna scroll down ka·eming. Number 5, the set of circles passing through the origin ine aganenga. Da·ode origin-ni aganode, ia coordinate axis-ko salatna mo. Origin-ni aganode, ia 0, 0-ba mo origin. Iade x, x dash, iade y, iade y dash-ba mo. X axis aro y axis-ni ia intersect ka·gipa ba batsotgrikgipa biapkon maine agana, origin ine aganaba mo. Da·ode ia origin gita baitake circle-rangko salna man·genna. Da·ode set of circles passing through the origin ine agana. Da·ode origin, sorry, da origin gita napakgipa circle-rangara chansokamo chansokjawana. Da·ode nibo. Ia gita nike ge·sa salatchengna anga ia gita napakenga. Sorry, ia indake sachimna. Aro ge·sa nike circle ong·angjaengaha. Indimo, ong·angjaengaha angni circle salade, kakimtatkuna. Da·ode iaba mo origin-de. Da·ode iko napakeming dike circle salna man·gen mo. Aro iko napake nikeba circle salna man·aigen. Aro iko napakeming dikeba circle salna man·aigen. Aro iko napakeming dikeba circle salna man·aigen. Aro iko napake nikeba circle salna man·aigen. Angni circle salade round ong·jaenga, maina angade jakchisa salgni gimin ne, mesokatenga example. Da·ode iko napakemingna chansok mingsokpilgija circle-rangko salna man·aigen. Dakeba salatna man·aigen ne. Chansok mingsokpilgija mabarangko circle-rangko salenga man·engaba mo ia origin-ko napake. Unigimin iaba number of circles passing through the origin is infinite mo. Chansok mingsokpilgija salna man·aigen. Instead, number of circles passing through the origin is infinite. Unigimin ia mai ong·jok infinite set. Asia man·ba mo. Bilongen altua ide. Video baita minute-rang ong·gnok sai, ro·amo ro·angkuja. Ro·angkuja mo, agrede ro·angkuja. Hai da·ode, iko ro·kujani gimin number 4-koba continue ka·asana mo, ong·jade. Ro·ara ro·kuja bang·e. Da·ode number 4 question-ko name nibo da·ode. In the following, state whether A equals to B or not. Da·ode inode set A, set B on·soaba mo, set A, set B, gimik number-on set A, set B. Da·ode set A ming set B ming apsan ong·a ong·ja, iko check ka·na aganenga ne, iko check ka·na aganenga ne. Da·ode equality of set gipako niangskana hai. Da·ode equality of set mo. Equality of set. Da·ode set A baksa set B. Basako set A equals to set B ine agana man·gen. Mai dakgipa set-ko set ge·gniko A equals to B ine agana man·gen. Set A ming, set B ming, mai dake apsan ong·gen, mai dakgipa set-rang apsan ong·gen, set ge·gni. Da·ode, if every elements of set A is also an element of set B, then A equals to B. Ma·sina man·ja. Da·ode set A-ni element ge·antian set B-ni element ge·antiming apsan ong·na nanggenna. Unosa ia set A equals to set B ine agana man·genna. Set A-ni elements ge·antian set B-ni elements ge·antiming apsan ong·na nanggenna. Unosa set A equals to set B ine agana man·genna. Da·ode example anga mesokna. Suppose mo, A equals to 1, 2, 3. Ia set A ne. Da·ode set B. B equals to ia set B. Ino 2, 1, 3. Nibo da·ode. Ia set A ba element, ia, sorry, 1 ba 1, 2, 3 ba mo, ia ba 1, 2, 3 ba mo. Da·ode set A-ni elements ba 1 aro 2, 3. Aro set B-ni elements ba 1, 2, 3. Dingtang dingtang dake seahaiko arrange ka·a dingtang, indiba elements-rangde apsan ong·aengaba. Ong·a ma ong·ja? Means de inoba 1, 2, 3, inoba 1, 2, 3. Ino 2, 1, 3 dake dingtang dake seska. Indiba elements-rangde apsan ong·a. 1, 2, 3. Unigimin ia dakgipa set-rangkon maina agana, A equals to B ine agana, set A equals to set B. Suppose ia dake ong·ode, A equals to 1, 2, 3 ba mo. Ia set A-ni elements-rangara 1, 2, 3. Aro B-ni elements-rangara aro 1, 3, 4 ba mo. Ia dakgipa set-rangkode equal set ine aganja. Iade maina set A-ni elements-de 1, 2, 3, indiba B-ni elements-de 1, 3, 4. Apsan ong·jaengaba mo. Ianoba elements, number of elements-de 3 chim. Inoba number of elements-de 3 chim, element ge·gittam, ge·gittam dongachim, apsan ong·na nangachim, indiba ini elements-rang melijaenga. 1, 2, 3, inode 1, 3, 4. Ia dakgipa set-rangkode equal set ine aganja. Set A is not equal to B. Ma·siama? Means de set-ni number ba apsan ong·na nanggen, set-ni elements-rangba apsan ong·na nanggen, aro ino elements ge·gittam dongode, inoba elements ge·gittam ong·na nanggen, set B-oba, aro elements-rangba exactly same ong·na nanggen. Indiba seade dingtang dingtang dake sena man·aigen mo, arrange ka·ade. Ma·siambo mo. Da example mingsa on·taina, ma·siaigen ade. Suppose A, set A mo, set A equals to B A N A N A ba mo, ia. Sorry, iko mistake ka·atenga. Set-ode pangnaba repeated word-rangko jakkalja ine anga aganahaba mo. B A S L. B A S L. Mo, iade anga an·tang biming ra·ataesa. Da·ode set B, B equals to de machim A S L B. Da·ode ia ge·gni set-ara equal ong·a ma ong·jama, chanchie nibo. Iako ma·sija ong·ode video-ko pause ka·eming an·tang chanchie nibo ne. O, ia equal ong·a ma ong·jama. Set A equals to set B apsan ong·a ma ong·jama, iko chanchie nibo. Da·ode inoba B donga, inoba B donga, inoba A donga, inoba A donga, ia S donga, S donga, L donga, L donga. Elements-rang exactly equal ong·aba mo, aro inoba elements badake donga, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Inoba B A S L, inoba B A S L. Apsan ong·aenga. Unigimin A equals to B ine agana man·gen. Ia dakgipakon equal sets ine agana. Da·ode ma·sirika mo. Mai dakgiparangko equal sets ine agana. Da ma·siaha, da·ode exercise-chi re·angskana. Da·ode question agana, in the following state whether A equals to B or not. Ia on·sogimin question-rangora set A, set B ming apsan ong·a ma ong·ja, iko check ka·bona. Da·ode set A-o A dongaba mo, set A-ni elements A donga, ia A donga, ia B donga, ia B donga, ia C donga, ia C donga, ia D donga, ia D donga. Exactly equal ba mo. Ma·sirikengama? Exactly equal. Therefore, set A equals to B. Ma·sia? Set A equals to set B. Manigimin A donga, A donga ia, exactly. B donga, B donga, exact. C donga, C donga, exact. D donga, D donga, exact. Aro extra de dongja ino, A-oba extra dongjaha, B-oba extra element dongja. Unigimin exactly number of elements ba exactly same aro number of elements gimikan equal ong·tokenga mo, unigimin iade ia A set baksa B set equal ong·enga. Da·ode number 2. Da·ode ia A ara B ming equal ong·a ma ong·jawa nibo. Da·ode 4 donga ino. Ia 4 donga. 8 donga. Ia 8 donga. 12 donga. Ino 12 dongama? Dongja. 16 donga? 16 dongja. Da·ode mai dakana iara A is an element of, sorry, iano da·mane ulta seatengaha, da·ode 12 is an element of maichim A ba mo. Ia 12-ara elements of A, but 12 does not belong to B. Da·ode 12-ara A-ode donga, indiba 12-ara B-ode dongja, set B-ode dongja. Instead, 12 is an element of A, but 12 is not an element of B. Therefore, A not equals to B. A-de equals ong·jaha B-ming. Maina ino 12 donga, ino 12 dongja, aro 18 donga, ino 18 dongja. And, nisabo and, nibo 18 is an element of B, but 18 is not an element of A. Ba mo, 18-ara B-ni element, indiba 18-ara A-nide element ong·ja, ino 18 dongja. Unigimin A not equals to B. Unigimin set A not equals to set B. Ia A-ming B apsan ong·jaha. Indakgipa set-rangko equal sets ine agana man·jawa. Ma·simo. Da·ode number 3. Number 3, A-de ian on·soenga, B-de ian on·soenga. Da·ode B-de, A-de roster form ba tabular form, iade set builder form mo. Da·ode set builder form. Da·ode X iako number-ona ra·bana nanggen. Da·ode X less or equal 10 ine aganenga. Da·ode X 10-ming apsangipa ba 10-na chonbatgipa integer number-rang. Integer number-rang mo. Positive and even integer ine agana. Positive even integer ine aganode number system-ko gisik ra·baenga. Ia number system-na positive even integer inode 0-ni a·bachengenba mo, -1, -2. Iarangkode ra·na man·jawa. Positive inode minus number-kode ra·na man·jawa. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ichi maibo namo. Da·ode even integer ine aganode banoni a·bachengen, even inode 2-ni a·bachengenba mo, 1-kode ra·na man·jawa, odd iade. 2 donggen, 4 donggen, 6 donggen, 10-ona kingking chanangna nanggen. Mai ong·erok inode, number-rangara mai ong·erok, 2-oni a·bachenggen, ini ja·manode 4 a·bachenggen, ini ja·manode 6, ini ja·manode 8, ini ja·manode 10 ba mo. Mane 10-koba ra·na man·gen. X less or equal 10 ine jokona. Ia less or equal inode 10-koba ra·chapna nanggen mo. 10-na. Da·ode ia B-ni elements-rangara B equals to mai ong·a haina? 2, 4, 6, 8, 10 ba mo. 2, 4, 6, 8, 10. Da·ode nibo 2, 4, 6, 8, 10. B ba 2, 4, 6, 8, 10. Nibo A ming B ming elements-ko da·ode check ka·nibo exactly equal ong·engaha. Therefore, mai ong·erok A equals to B. Means the set A equals to set B ong·a. Ma·siagonba mo? Banoniko ia aiboko am·achim X less or equal to 10 niko am·e man·aba mo ia number line-niko. X is a positive even integer ine agana. Even ine aganade 2, 4, 6, 8 dakoniko even ine aganaba mo. Positive ine agana. Negative-koba ra·a ong·ode ia -2-koba ra·na man·genchim. -4-koba ra·na man·genchim. Indiba nakana positive ine agananigimin ia positive jakrachi, 0-ni jakrachi donggipa even number-rangsan ra·na man·aigen. Da·ode iarangkora 10-ona chana ong·ode, badia badia number ong·a 2, 4, 6, 8, 10 ba mo. Da·ode B equals to 10. Sorry, 2, 4, 6, 8, 10 ong·a. Unigimin ia elements-rangko nisosaora iaming apsan ong·anigimin A equals to B. And then number 4. Number 4-de X is a multiple of 10. Ian multiple of 10 na. Multiple of 10 ine agana ong·ode mai mairang ong·gen. 10 into 1 equals to 10. 10 into 2 equals to 20. 10 into 3 equals to 30 ba mo. Daken ong·aigen 30, 40, 50, 60, 70, 80 ong·aigen. Da·ode A equals to de mai ong·gnok ino. Multiple of 10 ong·a ong·ode ino 10-oni a·bachenggen, 20 ong·aigenok, nikode 30 ong·aigenok, dot, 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 bon·chong dikangjawaha mo, bon·chong dikangjawaha. Indiba ino B de mai, B equals to de ino on·sogimin 10 donga, 15 donga, 20 donga, ia dot, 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 dot mo. Da·ode iaming iako nisosabo, apsan ong·eming ong·jaenga. Da·ode inode 10, 20, 30, multiples of 10 de Multiply ka·man·gimin number-rangde 10, 20, 30 dakgiparang ong·gen. Indiba iade 10 donga, 15 donga, 20, 25 donga, 30 donga. Unigimin A-ni elements ming B-ni elements-de melijaenga. Da·ode ia melijani gimin mai ong·gnok iade A not equals to B. Unigimin set A baksa ia set B apsan ong·joa. Ma·sima? Chanchie ma·sikengnok ne. Video ro·anggenok agre, iako donchengena ia video-de, dakemina ia number 5-ko next video-o ka·skanamo, continue ka·angen. Da·ode iban apsan number 5-ba, are the following pairs of sets are equal, give reasons. Set A, set B, iabo on·soha. Set A ming set B apsan ong·a ong·ja, iko check ka·e aganna mangmangsa nangainamo iba. Ia gita daken number 4 gita daken. Anga ka·donga na·song ma·sirikaha moiha. Dakemina ia video-ko nigipa sakantikon mol·mola. Na·a poraigipa student ong·jaomangba, nang·ni ripengrangna, poraienggipa chatro chatrirangna, aro nang·ni jonggipa nogiparangna, nang·ni adatang abitangrangna, ba nang·ni dedrangrangna, nang·ni uigiparangna, jerangan poraiengchim bisongna ia video-ko share ka·atpabo. Ong·jaode ia video-ko tariani namgni dongjawamo. Imin da·nade inon donainaha, dakemina next video-o ia number 5-ko ka·na skanamo. Iming ma·sija ong·ode comment section-o comment ka·e sing·bo aro video-ko namnika ong·ode like ka·pabo mo. Iasan angni request ka·ade. Iming da·nade donainaha. Bye bye.